Ekola Yusu anena tumude adumo Lazare ke onela le Betani diomo ke le sude brugbamo oko ajayu yo hohe oko remo Marie ko Mate Marie no mangbano obala honu pongiramo owolola Yusu bwele pre onula adiono alupupui o hana Yusu abwele wajayu Lazare no kwekre ye jayu no yo agbe ole na hon kele Yusu won ke bolu emo nani na tumu lasa ahwinreni pre Yusu motiti agbe mu won ono lasa ahwin ahihire edi ebela no ke edi na hwine to emo nyeso akokle kotia ibubwa wen ahihire agbe ke nyeso adio na omwe na hwito emo mogwo omo nyeso ayu nko weti ibubwa jayota agbe Mate ko Marie ko Lazare Yusu nomre do kapoko onomo do ke te onwo Lazare ahunete tegbino oniyo ohiyolele nyawe hon ple oli anagwopo ono baba yemo ba mulere sude blugwamo yi anagwopo no tonyo tegbino mple ba mule te ohwabonuo hebo laomo ati dewe kegbo ahne ke nhwabo mulelele ye Yusu no nyinowo ko aneti gbegwere ko aneti na huobo nyine mona agbo ne bibirele enue o na hunu ni ye o krogbo anahu nyirenyi ke na huobo to mona ye agbo ile ne bibi enue ke onire gbegwere heri ye ke olile po ono anene na tumu o ne mo ke ne mu mo ngramo ha ye na gbo tuwo ono kukonyo bia bongmo ye we no ye ahwe dineke ke te Yusu ple Lazare nmo ye kokwene o henyre ke ye na gbo meye ono ne ngna amumwe ate Yusu tu ye Yusu dekrelele no te de yike huri ono lasa kone hanete nkoplo ablire ke bodere lasa hwemone enue de agwe edi amomle he ke ba kuomo wroye ate ba muo no hwemo ye Toma o ripo Yuda ke o abienu na gbo yepo bakwewe Yusu won oko amo he amo tabido ko te Yusu le dio no mumunyire ye onwene emo te oha o Lazare ekokle nyawe he Betani dio mwe Jerusalem dio ye awole hinrele dele kilowe tawe nenue jukwe propro ohole Jerusalem o di Mate ko Marie he ire ye won omure orokuri mu gbotu wajayu Lazare akokote te Mate we emo Yusu le ne di ye omo ye mo bewon ke Marie meye ke onire kayigbo te Mate nyire Yusu hwemo ono kukonya o biane ni yo na ndi ayu de bokuwo ke tetinire mugbo iye ni emo ene de ndi nyiso ahwa odiene nu ye Yusu no na di ayu di here kro ye Mate no iye ni emo lele bonyo wo mu tine ko yiri nyiso adile na hu kukunyo herile ha kene odio klohri ye Yusu no mone oli na hu kokonyo herire ha onyukro raro nyi onene were na hu bonio bia bokuo mo wroye ye nyino kro raro agbe bete boku oke ekwo ekro agbe na hu gbo ohunhuru po bia bokuo mo wroye ye sei ode boku gbe bede agwe mpuite ye ono i kukonya empuite emo momo wanyo no nyiso apolale odila adako ye ya momo nyiso ayu odila na krogbo kedi bopokrele ye Mate mu ajayu Marie dawo odo ye ono tonyo dilele mo oda ple Marie mo de dawi agbe mu won ye tidu ati yiri obamoye omule Yusu hwemo Yusu agbe odo we diomo aye tegbidono Mate yowe gbo ke oke ni e o jukwenu odiole orokuri mu gbo tuwon te oye emo Marie agbe okikane oheri ye wagbe obamole ye okwomo o meye ononi ke ole de ye mu omowe te Marie nyire o tegbi Yusu neyo ple omomu ye ye owrekuri ke o Yusu abwe hono ono
Kukonyo, biani ni omo, láti ayude bo ku o. Yusu nyeni ye emo onewe ko na huino opomo owewe de agbe ebubla no bodo ko ewe no wole nue ye ono te ahio bia pogole ono Kukonyo, dile mu wote gbi agbe ye. ye Yusu tu awuwegbo ye na huino ba ye ke onom ni do kele na idolo gbahono ke oyepo be no kra o Yusu anyo ayike okobo niwe lazani hanwe ko ye Yusu boblelegbo omure de ye de agbe emo hio ahwone oni to gbakurimo onu ohio gbete ye oke oye ye Yusu no baha ohio gbo onu o ka de goye ke ye ke laza ada yino yumatipo Kukonyo odiponu enue ohile de nwonyona we he. ye Yusu tu won ono nlewe mle mo bia ne ku mo ruye ye ndinyi so ati ayi bogwani ye oha ohio agbene Yusu obalu yemo ole yakomuleta ono nabuwo ne munyiwyo enue nwe na bate wike enye ne mo eneti ne na bate wike ne we ke te bon tuwe entu ne na hwigbo glare mo ate edienu omwete pwe emomo ni olino mo kro woke ple omoklele mupo ye oyale wi ono lasa rere de won laza ohare abwe ko adabwe ohwe jise ile o mo we aruda piale ye Yusu no ba wurole ko ba hio mere bona kele jukwenu heri odile mari won ko oye dano Yusu nu wa propro ko Yusu wuroye ke no heri oye mule farisitumu anahuwo deno Yusu nu o tuino ye te onwe ye nyiswa acho hono pinyo gbake oko farisitumu anahui agbe he oko wa bi gbake he o dagborigbo ono bia digre nule enu na hu gbo anu mi re ka to propro bia ba hio mere ba ki egbe ru won na hu bi di oye ku onru plero ma ku ya nyi brake mure di umu amu patikre ha amugbo mo nyi so akagbra kagbo ko anida ko bi anyi brake kele no heri na hono omo kaifo omo la yoro no gbo acho hono pinyo anyigbaka ono biane iri le mole enu te ke na hu do boko ke o anida ko bi atamo ehio anida ko bi agbe bo wegbo sei winu opo ede agbe alu ale hire ke te oya yoro no acho hono pinyo anyigbaka mo nenue nyeswa otu no wi agbe wono oyitu emo Yusu dine ko to jukwe adako bi atamo ede jukwe do atamo ode boko ke odine ko to nyeswa ayopi bi atamo o se kro bi gbokegbo Yusu agbe omule kukue omode do moya ko no agbe ye mogbo jukwe ayemu na yo yerene kebo la Yusu de agbe ate Yusu onene pakle lele na miheri kele jukwe abrugbamo ye oko anagbopo he ke omule diono mo o Efraimu da o hile daiti kele Efraimu agbe kemo tototiono onele na hunde deleti jukwe ale mimeno o pakeda ati meyere plele mimine agbe emo nyire brugbano anahi proplo mule Jerusalemu edenu deno okobonu ple omoye si ke onye swaye omwenu ple omole mimire agbe kemu nahi agbe olemo Yusu te onele nyiswa akagbaka ayamo yi onrole gbogba ono be ane wuru noni odile mumne keni di nyiswa acho hono pinyo brake ko farisitumu anahi he otuyone emo bia na ho de boy yo tagbino Yusu neyo ye bo leno ejenu omokre